السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في مجموعة معاهد اكسل ان شاء الله. هذا الفيديو الثاني غادي يكمل الفيديو الاول. الفيديو الاول درنا فيه لو كور ديال لو سيستيم ديكواسيون le système de deux équations à deux inconnus. هضرنا على c'est quoi un système de deux équations à deux inconnus. فهمنا la forme ديال le système, شفنا les méthodes pour résoudre un système de deux équations à deux inconnus. On a la méthode algébrique ou la méthode graphique. La méthode algébrique, on a fait juge les méthodes. La méthode l'oula est la méthode de substitution. La deuxième méthode est la combinaison linéaire. Donc d'abord, on va pour l'instant elle a la méthode de substitution. Donc, cet exercice ou exercice appliqué, غادي نهضروا على la méthode الاولى اللي هضرنا فيها في la solution algébrique. Donc عندنا exercice appliqué. دونك هاد l'exercice حاولوا تعاودوه ها. دونك هو راه ماشي شي حاجه صعيبه. دونك exercice appliqué résoudre. دونك غنطبقوا فيه la méthode ديال السبستيتيوشن ديال التعويض بالعربيه كتسمى التعويض. دونك résoudre les systèmes des équations suivantes. Donc عندنا جوج ديال لي سيستيم. عندنا خديت لكم جوج امثله، système 1 و système 2. دونك غادي نحاولوا نفهموهم و ابخي غادي نعطيكم لا سيري باش تصاوبوا التمارين الاخرين. دونك عندنا جوج ديال لي سيستيم. دونك système 1 فيه deux équations. La première équation هي 2x plus y est égal à 5. La deuxième équation, c'est 3x plus 2y est égal à 7. Donc, on va dire l'équation, le système plutôt. Donc, on va dire le système d'abord. Donc, قلت لكم باش تجاوبوا خصكم تلاحظوا أول حاجة لي كويفيسيون. أول حاجة خصكم تشوفوا لي كويفيسيون ديالكم. لي كويفيسيون تهضروا على A, B و C و A prime, B prime, C prime. شكون هما لي كويفيسيون؟ دونك عندنا 1 عندنا 2 هنايا. ici عندنا 1 هنا 5. دونك ماشي مشكل، حنايا C و C prime ما كنهتموش بهم، كنهتمو غير ب A و B و A prime و B prime. هادو في la définition. Donc 3 2. Donc une fois كنتبه باللي كاين عندنا واحد لو كوفيسيون اللي فيه 1 ou bien moins 1. une fois كنلاحظ بان عندنا 1 ولا moins 1 تنقول باللي افضل طريقه هي لا ميثود الجبريك substitution، يعني بالتعويض. مفهوم؟ بالتعويض. دونك نجيو دابا غادي نقولوا résolvant le système. donc غادي ناخذ مثلا الاولى résolvant le système 1 par exemple. يعني كنهضروا على le premier système. donc غادي نجيو غنقولوا on a donc هاد لا ميثود راه ميثود وحده. donc on a le système ديالنا كنكتبوه 2x plus y est égal 5. donc هادي l'équation الاولى. deuxième équation عندنا 3x plus 2y est égal 7. هذه deuxième équation. donc حنا اش كنديرو؟ كنشدو ليكواسيون اللي فيها الكويفيسيون ايكال 1 في واحد فلان دي زانكوني. عندنا هنايا عندنا دو زانكوني، دونك واحد فيهم فيه كويفيسيون 1. دونك هاد ليكواسيون هادي كندير فيها ليطاب الاولى
باش نجاوبو شنو هي كنشوفو y وكنحسبوه en fonction de x, c'est-à-dire exprimer y en fonction de x. وكنكتبها تنقولها تنقول exprimant ها هي exprimant y en fonction de l'inconnu x. يعني واحد كنفسروه بالاخر، c'est-à-dire غادي ناخذ l'expression 1 وغادي نعوض وحده en fonction de l'autre. Donc غادي نجي غادي نقول on a هذه la première étape. on a نشد l'équation الاولى 2x plus y est égal 5. Donc automatiquement غادي ناخذ l'inconnu y غادي نحاول نديه l'autre membre، غادي نحاول نديه هنايا ويكون لو سين ديالو موان. دونك غادي نجيو on a signifie que donc signifie que quoi? Signifie que 2 plutôt y donc à place est égal 5 moins 2x. Alors maintenant nous sommes exprimés y en fonction de x. Donc l'étape الاولى كتكون سالات، l'étape الاولى كتكون سالات. maintenant عندنا l'expression y en fonction de من بعد ملي كنلقى واحد l'inconnu le système de l'autre كندوز l'étape 2. l'étape 2 هي ديال التعويض، c'est-à-dire on remplace l'heure de y في l'expression الثانية. دابا حنايا l'expression الاولى l'équation الاولى صافي سالينا معاها، خدمتها دوزناها، بقاتنا خدمه تاع هادي. دابا هادي ما محطوطاش غير هكاك، هادي كنعوض فيها انايا لا فالور دو y اللي لقيت. هاد y اللي عندي هنا راه هي هاد y، وهاد y انا اللي عندي هنايا ها هي حسبتها. يعني هاد اكسبرسيون اللي عندي هنا ما غتبقاش y، ما بقاش y، غتولي دو فاكتور. مفهوم؟ دونك هادي غادي نعوضوها هنا وغادي نجي غادي نكتبها، غادي نقول اون لا رومبلاسون. هادي كنسميوها مثلا، تقدر تسمي هادي اكسبرسيون ليكواسيون 3، يعني بحال حولنا هادي لهادي. غادي نقول رومبلاسون y par 5 moins 2x dans l'équation l'équation 2. l'équation 2 bien نعوضها dans l'équation 2 et puis x. يعني حنايا علاش الهدف من هادشي كامل؟ الهدف هو اننا نعوضو ليكسبرسيون ديال y نعوضوها في ليكواسيون 2 باش تولي عندي ليكواسيون 2 ماشي اون ايكواسيون ا دو انكوني، غتولي نون ايكواسيون دو بروميير دوغري ان سول، يعني بنا نردو فيها غير مجهول واحد. مفهوم؟ وهادشي اللي غادي نديرو دابا. غادي نجيو غادي نقولو الوغ دونك ليكواسيون ديالنا غتولي فيها، دونك غتولي هنايا 3 x بلس 2 فاكتور. فاكتور ديال اش؟
facteur de 5 moins 2x est égal 7. Donc, remarquez bien que la valeur هذه راها هي y راها هي y اللي حسبنا قبيله راها هي y. Alors maintenant l'expression ولات فيها juste انكوني واحد اللي هو x. دونك هنا هاد لوتيل هذه هاد ديال السبستيتيسيون هي كتخلينا اننا نحسبوا واحد لانكوني هو الاول وندوزو لانكوني الاخر ولكن ا كونديسيون انه يكون في هذاك لو سيستيم واحد لانكوني parmi les deux inconnus يكون فيه coefficient 1 soit في البروميير ايكواسيون ولا في لا دوزيام. الوغ هنا نكملو. دونك ça implique que 3x plus هنا le développement 2 fois 5 donc c'est 10, 2 fois moins 2 donc c'est moins 2x, moins 4 plutôt, désolé, moins 4x est égal à 7. Ça implique que, bon, donc 3x moins 4x et moins x est égal à 7 moins 10. 7 moins 10, donc ça implique que moins x est égal à moins 3. Maintenant, la valeur, احنا لقينا واحد المجهول, la valeur x est égale à 3. Alors, لما كنلقى la valeur de x, كنعاود نرجع ديك l'équation اللي لقيتها en fonction de x, y en fonction de x. Donc, ها هي x, كنرجع لمن؟ كنرجع لهاد l'équation. Donc, كنصاوبها باش نحسب بها y en fonction de x. ومن بعد كنعاود نرجع ليها باش نعوض لا فالور دي اكس بالرقم اللي لقيت. دونك انا شنو لقيت هنايا؟ لقيت 3. دونك هادي بتولي y est égal 5 moins 2 fois 3. C'est comme ça je peux le déduire la valeur de y. وهادشي اللي غادي نقول دابا. Déduisons y. Donc, on a y, لقيناها déjà في la troisième équation, on a y est égal 5 moins 2x et x égale 3. Donc, signifier que y est égal 5 moins 2 fois 3. S'implique que y est égal 5 moins 6. Donc, y est égal moins 1. C'est comme ça. Je dis que maintenant, je trouve les solutions de le système A. Les solutions il y a le système A. Donc voilà, avec donc voilà la valeur de y. Alors maintenant, quand on le couple 3 moins 1 est la seule solution du système d'équation A. Voilà, la solution est le couple 3 moins 1. 3 moins 1. Donc, je vais dire là-bas. Donc, le couple 3 moins 1 est la solution
de S1. بحال هكا كافية بلا ما نكتب كاع لو سيستيم كامل. Donc le couple 3 moins 1 est la solution de S1 et la solution de S1. ناخدو دابا لو سيستيم 2. ناخدو دابا لو سيستيم 2. دونك كي قلنا هذه غادي نسميها ليكواسيون 1 وهذه ليكواسيون 2. اول حاجه نشوفوا لي كويفيسيون. دونك عندنا دو زيكواسيون. لا بروميير هي هذه، لا دوزيام هاهي. دونك توجور نهتم بلي كويفيسيون. دونك غادي نجي لي كويفيسيون. باغ اكزومبل كنلاحظ بلي هنا on a 1. Donc ici on a 1. Donc انا دابا غادي ناخذ اش l'équation الاولى. ها l'équation الاولى. دونك غادي نقول exprimant exprimons h x هاد المرة x en fonction de y en équation 1 en 1. Donc غادي نجيو غادي نقولو on a x plus 2y est égal moins 1. Ça implique que x est égal 1 moins 2y. Maintenant d'abord هاني لقيت وحده en fonction de l'autre. un واحد l'inconnu en fonction de l'autre. دابا شنو المرحله الثانيه؟ هاد l'inconnu هذا اللي لقيت اش غادي ندير له؟ ها غادي نعوضو فين؟ في ليكسبرسيون 2. غادي نجيو هنا وغادي نكتبوها. غادي نجيو وغادي نكتبوها remplaçant l'étape الثانيه. نسميو هادي ليكسبرسيون 3 ولما غادي نعاود غادي نرجع لها من بعد. ها دونك دابا ها هي لقيناها صافي. دونك دابا remplaçant x par 1 moins 2y dans l'équation 2. Puis calculons quoi? Calculons y. Calculons y. وهادشي غادي نجيو ونقولو on a هاهي ليكواسيون ديالنا 5x. دونك ماغاديش نقولو دابا موان 5x، غادي نقولو في الاول on a moins 5x plus 3y est égal 2. Égal 2. Et x est égal 1 moins 2y. S'implique que donc هنا دابا هاد x هادي هي هادي. دونك غادي نعوضوها بهاد لا فالور. دونك moins 5 facteur de 1 moins 2y plus 3y est égal 2. دونك شوفوا معايا دابا ولا عندنا inconnu واحد في l'équation. هذا هو l'objectif. يعني c'est transformer l'équation à deux inconnus à une équation du premier degré à un seul inconnu. Donc ça implique que donc développement, donc c'est moins x plus 10y plus 3y est égal à 2. Donc 10y plus 3y est égal à 2 plus 5, donc 13
ça implique que 13y est égal. Alors, y égale, ou bien, donc, y égale 7 sur 13. Maintenant, ماذا نلقاو دابا y, donc هاي la valeur de y عندنا, ça y est, nous sommes presque terminés. La valeur de y غادي نجيو فين غادي نعوضوها في ديك l'expression 3 اللي ديجا صاوبتها انايا au début. ها هي شتو l'expression 3 هذه هي اللي غادي نصاوب فيها انا y. دونك هاد y هذا راه هو, دونك غادي نعوضو la valeur de 7 sur 13. Alors maintenant غادي نقول déduisant ou bien calculant x, calculant x tout simplement, on a x, on a x est égal à 1 moins 2y et y est égal 7 sur 13. Ça implique que x est égal à 1 moins 2 fois 7 sur 13. Il y a juste x est égal 13 sur 13. On réduit au même dénominateur. Ici c'est moins 14 sur 13. Et on est égal à moins 1 sur 13. Et voilà la valeur de x. Et voilà la valeur de x. Alors x est égal moins 1 sur 13. Et je peux le dire que le couple moins 1 sur 13 et 7 sur 13 voilà les solutions ديال le système ديالنا. ونقول نقدر نكتب بهذه la façon. مثلا نقدر نقول le système a pour unique A pour unique solution le couple ونبدأ ب x هو الأول. donc x c'est moins 1 sur 13 والآخر y هي الثانية 7 sur 13. alors voilà هذه هي la méthode ديال substitution. donc كنستعملها juste إلا كانت عندي في les coefficients 1 ou bien moins 1. ما كانت عندي 1 ou bien moins 1 كندوز automatiquement la combinaison linéaire ان شاء الله. la méthode ديال la combinaison linéaire غادي نديروها في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم, عاودوا لي هذا الفيديو مزيان الله يرضي عليكم, خدموا هاد لي دوز اكزامبل. ابري نعطي واحد ليكسيرسيس اللي غادي يكون جلوبال فيه لا ميثود الاولى ولا ميثود